ቀምሽ ኣደይ ዓንቂፍኒ እንታይ ማለት እዩ? ንሓደ ትግርኛ ዝዛረብ ሰብ ቀምሽ ኣደይ ዓንቂፍኒ እንተልካዮ ርድኦ እዩ። ንሓደ ትግርኛ ትምህሮ ዘለኻ እንግሊዛዊ ግን ቀምሽ ኣደይ ዓንቂፍኒ እንተልካዮ ኣበይ ኣሎ? ኣየናይ ቀምሽ ይብለካ። ሕጂ እቲ ከምዚ ዓይነት ኣበሃህላታት እቲ ናትና ንእንግሊዝኛ ንርድኦ፣ ናይ እንግሊዝኛ ከዓ ኣይርዳእና እዩ። ንኣብነት cool as a cucumber፣ cool as a cucumber፣ ኩል ንፈልጣ ኢና፣ ኪከምበር ንፈልጣ ኢና። Or a piece of cake፣ a piece of cake ቃል ብቓላ a piece ንእሽተይ ማለት ቁራፅ ወይ ጭራም ማለት እዩ። ኬክ ከዓ ኬክ እዩ፣ ፓስተ እዩ። A piece of cake ተኢልና ሰብሲ ንእሽተይ ኬክ። ናይ ብሓቂ ትርጉሙ ግን ኣብ መንጎቶም ቋንቋ እንግሊዝ ተዛረብቲ ዝኾኑ ክዛረቡ ከለዉ a piece of cake እንታይ ማለት እዩ? ቀሊል ማለት እዩ። ስለዚ እዚ እቲ ኤክስፕሬሽንስ ወይ ከዓ ኣይዲየምስ ንብሎ። ሎም መዓልቲ 13 ኣገደስቲ መዓልታዊ ኣብ ፊልም ኣብ ገለ ትሪእዎም ግን ከጋግያኹም ዝኽእላ ኤክስፕሬሽንስ ክንርኢ ኢና። Number 1, cool as a cucumber። Cool as a cucumber means calm፣ ዘይርበሽ፣ ህድእ ኢሉ ዝሓስብ፣ ዋላ ክርብሽ ኣብ ዝኽእል ኩነታት ማለት እዩ። ንኣብነት she was cool as a cucumber during the interview። ናይ ስራሕ ኢንተርቪው ክትገብር ከላስ ብዙሕ ኣይትረበሽ ነይራ፣ ሃዲኣ ረጊኣ ኢንተርቪው ገይራ ንምባል። Even when the power went out፣ even when the power went off, he was cool as a cucumber። ዋላ ልቺ ምስ ጠፍአ፣ መብራህቲ ምስ ጠፍአ፣ ምስ ጸልመተ እውን ስንብድ ኣይበለን፣ ህድእ ኢሉ ጸኒሑ። I'm as cool as a cucumber. You're shaking like I don't know what. Jack is as cool as a cucumber and I am falling apart. ካልኣይቲ easy as pie, and this means extremely easy to do, usually to action፣ ኣክሽን ዝኾነ ነገራት። Installing the application was easy as pie። ነታ ኣፕሊኬሽን ኢንስቶል ምግባር ኣዝዩ ቀሊል ነይሩ ንምባል። When for him, solving math problems is easy as pie። ንዕኡ ማትስ ኣዝዩ ቀሊል እዩ፣ ጽቡቅ እዩ ዝኽእል ንምባል። Easy as pie፣ ፓይ ምቁር ምግቢ ግን easy as pie ልክዕ ፓይ ከም ምብላዕ ወይ ኬክ ከም ምብላዕ ዓይነት። You remember time we could have done $2,000 just as easy as pie. Easy as pie. It's easy as pie to make. Kick the bucket ቃል ብቓላ ኪክ ምቕላይ፣ kick the ball ንፈልጥ ኢና። Kick the bucket ኢልና ግን ሻንኬሎ ክንቀልዕ ንኽእል ኢና። እንተ ቃል ብቓል በቲ ትርጉም ኬና ግን kick the bucket means he died። ኢንፎርማሊ እዚ ስላንግ ንብሎ ወይ እዚ ናይ ደቂ ሹቕ ንብሎ ዓይነት ቋንቋ ማለት እዩ። ግን ሓደ ሰብ ምሟቱ እዩ ዝሕብር። ንኣብነት the old man finally kicked the bucket at the age of 97። ሰብኣይ ኣብ 97 ዓመቱ መወዳእቱ ዓሪፉ። ስለዚ kick the bucket, he died። He died እውን ኖርማል ብዙሕ ንመርጾ ኣይኮነን። ከምዚ ሞይቱ ካብ ምባል ዓሪፉ ንመርጽ። ኣክንዲ died ከማን he passed away ይመርጹ። He kicked the bucket ግን ኢንፎርማል እዩ፣ ቨሪ ኢንፎርማል ወይ ከዓ ስላንግ ንብሎ ቋንቋ ማለት እዩ። People say the farmer's cow kicked the bucket last night። ስለዚ ንሰብ ጥራሕ ይኮን ንሳ ከም ትጥቀመሉ ተርእየና እዚኣ። Supposed to make a list of all the things we wanted to do in our lives before we kick the bucket. Guess I should kick the bucket. Next, go nuts። እዚኣ ቃል ብቓል ብትግርኛ ክገልጻ ተዝሕተት ተጸሊሉ ዓይነት ብስምዒት ማለት እዩ። ወይ ባህ ኢልዎ ወይ ብኣመና ሓጎስ ወይ ብኣመና ሕርቃን፣ ኣዝዩ ኣብ ስምዒት ከም ዝኣተወ ንምግላጽ እዩ። ንኣብነት the kids went nuts when they saw the cake። The kids went nuts when they saw the birthday cake። ቆልዑ ኬክ ፈትዮም፣ ስለዚ ነታ ኬክ ዝረኣይዋ በቃ ተጸሊሎም ማለት ዘሊሎም ተሓጒሶም ብሓጎስ ማለት እዩ። ግን ንሕርቃን እውን ክኸውን ይኽእል እዩ። ንኣብነት he went nuts when he lost his phone። He went nuts when he lost his phone። ሞባይል መተጥፋ ክጽለል ደልዩ። ከምዚ ኣብ ትግርኛ ክጽለል ደልዩ ኢና ንገልጾ ብስምዒት። ፖዚቲቭ ክኸውን ይኽእል። Why? Just a regular boyfriend who doesn't go nuts on me. They tried to take the pills away from him and he went nuts. When I think of the swell time I could have without you, I go nuts. ሓምሸይቲ a piece of cake። ከምቲ ኣብ መእተዊ ዝገለጽክዎ a piece of cake ነተን ቃላት ዝፈልጠን ሰብ ቃል ብቓል ትርጉማ ከሎ a piece of cake ንእሽቶይ ኬክ ማለት እዩ። ኣብ ቋንቋ እንግሊዝ ክዕሉ ከለዉ ዝጥቀምሉ ግን a piece of cake ቀሊል እዩ ንምባል እዩ። ነቲ a piece of cake ኩሉስ ምባላ ኣዝያ ቀላል ነገር እያ። ጻዕሪ ስራሕ ዘድሊ ኣይኮነን። ስለዚ it's a piece of cake means it's very, very easy. The exam was a piece of cake እንተልና እቲ ፈተና ኣዝዩ ቀሊል ነይሩ። 90 ሚእታዊ ነምጽእ ርግጸኛ እየ ይብል ኣሎ ማለት እዩ ሰብ። Driving an automatic car is a piece of cake። ኣውቶማቲክ ካር ማርሻ ፕሪማ የብላ፣ ሰከንዳ የብላ፣ ምዝዋር ኣዝዩ ቀሊል እዩ። ብዙሕ ትምህርቲ ዘድልዮ ኣይኮነን ወይ ቀልጢፍካ So on the job training is a piece of cake. Job's a piece of cake, Brian. This will be a piece of cake. Number 6, go the extra mile። ኤክስትራ ትርፊ ማለት እዩ። ኤክስትራ ማይል፣ ማይል ከም ኪሎ ሜትር ንሕሰቦ። ስለዚ go extra mile ኤክስትራ ዝኾነ ጻዕሪ ወይ ኤክስትራ ዝኾነ ወጻኢ ወይ ኤክስትራ ዝኾነ ግዜ ከፊልካ ትገብሮ ነገር። ብፍላይ ሰብ ንክትሕግዝ ክትብል ዋላ በቲ ዳይረክት ትርጉም ተኸይድናያ መኪና እንዳተማላእካያ ሰብ ኣብ ክንዲ እግረ መገዳ ትብሎ ተኣሊኻ ተብፅሖ ኣለኻ። You are paying extra time, extra time, extra energy ማለት እዩ። ስለዚ go the extra mile ካብቲ ግቡእ ንላዕሊ ዝያዳ ፃዕሪ ወይ ዝያዳ ዋጋ ምኽፋል ንሓደ ነገር። She always goes the extra mile to help her students. She always goes the extra mile to help people. ሰብ ክትሕግዝ ወይ ተምሃሮ ክትሕግዝ ዝያዳ ፃዕሪ ካብ ዝግባእ ንላዕሊ፣ ካብቲ ክትምህረሉ ዝግባእ ሰዓታት ንላዕሊ እንድሕር ቀዳመ ሰንበት ፀዊዓ ስራሕቶም ወይ ምሂራቶም ኣብ ክንዲ ካብ ሰኑይ ስጋዕ ዓርቢ ኣብቲ ስራሕ ነፃ ዝኾነሉ ሰንበት መፅያ ትሕግዞም እንተላ ሓንቲ መምህር፣ she's going extra mile. Now I'll go the extra mile. Be lavish, and sometimes you have to go the extra mile to get the extra dollar. Are you willing to go the extra mile? Have a ball. Have a ball. ትርጉም ወይ meaning to have a very good time, to enjoy yourself a lot. ንኣብነት we had a ball at the wedding. We had a ball at the wedding. ኣብቲ መርዓ ኣዝዩ ባህ ዘብል ግዜ ኣሕሊፍና። We had a good time. Together we could make a fortune and you will have a ball. I'm having a ball. Scrapping and yelling and mixing it up. Loving every minute with this damn crew. Well, I had a ball. Hang on. To wait for a short time. እዚኣ ጥራሕ hang on ኣይኮነ፣ just a minute, just a moment, wait a bit ንብሎ ዓይነት እዩ። ገለ ሰብ ሽታልካ ሓንሳብ ሓንሳብ ንሓኒ፣ hang on, I'm coming, okay? ቴሌፎን ሒዝካ ተሊኻ ሰብ ፅዋዕካ ተልዩ፣ hang on, let me finish this. ሓንሳብ ፀበይኒ ወይ ሓንሳብ ፅናሕኒ ምባል እዩ። Hang on a minute. Hang on a minute. Carrie, hang on a second. Hang on a minute. Hang on a minute. ታሽዐይቲ a mile a minute, meaning very fast. ዋላ ቃል በቃላ እዚኣ ዳርጋ ከምኡ እያ ትመስል። A mile a minute. ኣብ ደቂቕ 1 ኪሎ ሜትር ከምዚ ይበረር ነይሩ፣ ይቕልጥፍ ነይሩ፣ ምስ ምቕልጣፍ ተኣሲራ ትኸይድ እያ። It can be for speaking, it can be for moving. ንምዝራብ ክኸውን ይኽእል፣ ቅልጥፍ ኢሉ ንዝዛረብ ሰብ ወይ ከዓ ንምንቅስቓስ ናይ ሰብ ቅልጡፍ ምዃኑ ኣብ ምግላፅ። She talks a mile a minute when she's excited. She talks a mile a minute when she's excited. ካብ ስምዒት ኣቱ ከላ ቅልጥፍ ቅልጥፍ ኢላ እያ ትዛረብ። ኣዝዩ ብዙሕ፣ ኣብ ሓንቲ ደቂቕ ብዙሕ ትዛረብ ከም ምባል። ቅልጣፈ ናይ ዘረባ ወይ ናይ ምንቅስቓስ ክኸውን ይኽእል። 10ይቲ a dime a dozen. Dime, a dime. Dime 10 ሳንቲም ማለት እዩ። A dozen, dozen ደርዘን እዩ። A dime a dozen. Very common and easy to find. Not something special. ሓደ ፍሉይ ነገር ዘይኮነ፣ ብቐሊሉ ዝርከብ common ዝኾነ ነገር ንምባል። Cheap phones are a dime a dozen these days. Cheap phones are a dime a dozen these days. ኣብዚ እዋን እዚ ሕሱራት ቴሌፎን ምግዛእ ቀሊል እዩ ከም ምባል። ብቐሊሉ ኢኻ ትረኽበን፣ ብውሑድ ትረኽበን ንምባል። 11, to cut corners. To do something in a cheap, quick or easy way. To cut corners. ኣቋራጭ ንብሎ ብትግርኛ ይመስለኒ። ኣቋራጭ። እዚ ኣቋራጭ ካብ ብዙሕ ግዜ ሓደ ነገር ብኣቋራጭ ጌርካዮ ቅልጥፍ ኢልካ ኣብ ሓፂር ግዜ ግን እንዳጎዩ ተዓጥቆስ እንዳጎዩ ፍታሕ ዓይነት። ቀልጢፉ ክበላሾ ዝኽእል፣ ቀልጢፉ ክፍታሕ ዝኽእል፣ ኳሊቲ ዘይኮነ ክኸውን ይኽእል እዩ። ስለዚ to cut corners በቋራጭ ትገብሮ ነገር ብዙሕ ግዜ ኣዝዩ ክቡር ዘይኮነ ወይ ከዓ ብጥንቃቐን ግዜ ወሲድካን ኢፌክቲቭ ዘይተሰርሐ ምዃኑ ይሕብረና። Don't cut corners when building a house. Don't cut corners when building a house. እዚኣቶም ናይ ህንፃ ዘረፈ ተባሃኑ ግዜ ወሲድካ ስጋዕ ነቅፅ ሰዓታትን መዓልታትን ኣሎ ዝውሰን። ተብተብ ኢልካ ዝስራሕካዮ ፋሕ ክብል ከም ንኽእል ኢፌክቲቭ ዘይኮነ ስራሕ ምስራሕ ማለት እዩ። 12, ready to roll. Ready to roll. Fully prepared and ready to start. ሓደ ክትጅምሮ ዝግባእካ ወይ ክትጀምሮ ዘለካ ነገር ንምጅማር ዘድሊ ምድላዋት፣ ብቑዕ ዝኾነ ምድላዋት ጌርካ ምህላውካ ይሕብር። እዚ ኸዓ let's see an example. The team is ready to roll for the match. The team is ready to roll for the match. ሓደ ኢንተርናሽናል ዓብዪ ማች ወይ ውድድር እንተላልዩ ነቲ ውድድር ኣዋርሕ ብስርዓት ክዳለዉ ፀኒሖም ድልዱል ዝኾነ ዕጥቂ እዮም ተልዮም ኮንፊደንስ ዝስምዖም ዝገብር ዓይነት ምድላዋት we can say they are ready to roll. እኹል ምድላው ገይሮም ተዳልዮም ኣለዉ ማለት እዩ። Okay? ኣንጻር ናይ ተቐዲምና ናይ ትብትብ ዝበልናዮ እዚኣ ማለት እዩ። 13, A heart of gold. A heart of gold. ዋላ ኢድዮም ትኹን እምበር ካብቲ ቃላት ከም ዘለዋ ንፅርቲ እያ እዚኣ። ትግራይ ይኹን a heart of gold. Gold፣ gold እዩ፣ ወርቂ ኩሉ ሻዕ ናይ ፅቡቕ ነገር መግለፂ እንትኸውን፣ she has a heart of gold ኢልናስ በቃ generous፣ kind፣ ኩሉ እቲ ፅቡቕ ዝበለ ባህርታት ከም ዘለዎ እዩ ዝሕብር ንሓደ ሰብ። She has a heart of gold and always helps others. ንኹሉ ኩሉ ግዜ ትሕግዝ፣ ናይ ብሓቂ ፅቡቕ ዝኾነ መንፈስ ኣለዋ ንምባል። Everyone loves him because he has a heart of gold. Everyone loves him because he has a heart of gold. ፅቡቕ ልቢ ስለ ዘለዎ፣ ፅቡቕ ባህሪ ስለ ዘለዎ ኩሉ ሰብ ይፈትዎ ንብል ኣለና ማለት እዩ። In there is a heart of gold. He's got a heart of gold. ስለዚ እዘን ፍሬዝ እዚአን ገሊአን ቀለልቲ እየን። እዛ ናይ መወዳእታ ዝበልና ንኣብነት a heart of gold፣ gold ኩሉ ሻዕ ናይ ክብሪ መግለፂ ዝኾነ a heart of gold ተልና ኩሉ ክርዳና ይኽእል እዩ። ገሊኡ ግን ኣይርዳእካን። A piece of cake ተይሉስ፣ a piece of cake፣ ሓንቲ ጭራም ኬክ ተይልካስ ቀሊል ክብል ከም ደለየ ክትርድኦ ኣፀጋሚ ተዘይፈሊጥካ ማለት። ስለዚ ነዚአን ደጋጊምኩም ፕራክቲስ ምግባር፣ ክትዛረቡ ከለኹም ዝያዳ ንፁርን ዝያዳ ናቹራል ዝኾና ክትዛረቡ፣ ፊልምታት ወይ ደርፍታት ስምዑ ከለኹም ከዓ ቀልጢፉ እቲ ዝበሃል ዘሎ ክርዳእኩም ሓገዝቲ እየን። ተመሳሳሊ ቪድዮ እስካብ ንራኸብ፣ have a nice time. Don't forget to subscribe and comment.